Pathian zarah kan nung ih, kan dam ih, kan cak ih, caan ṭha kan ngah. Tuvek tikcu hmang thei ding ih in hruai lehtu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Tu khalah thu kan peh reromi Khristian innsungsang thu kha kan peh leh ding ih, tuihsun cu nu in a pasal parih a tuah dingmi le a tuah lo dingmi ti kha, kan dungkar ah khan pa in a nupi parih a tuah ding le a tuah lo dingmi ti kan rel zo ih, tu cu nu ih caan si thlang aw sehla, nu pawl thinsau ten nan ngai ke, nunpi kha nan tum pei ih, pa pawl khal cuvek thotho in ti kha hmaisa in ka sawm aw duh ih, thutak tlangau hmun ihsi hin Pathian thu ihsin pawlkom aw dingah kan lo sawm, kan lo hmuak ti khal hmaisa in ka rel duh, thlacamnak ka nei ta ding. Thlarau Thianghlim Pathian na ṭha ih caan ṭha in pe, na kamsuak thu hmangin pawl aw kom thei dingah tlalam in hruai ruang khalah lungawi thu ka lo sim. Nang in kan bulpak nun ciar ah a thar in thu in sim ih in zirh leh ding na zaangfahnak lo dil in Jesuh hmin in na kehram ah kan rak un kan Pathian. Baibal ca hmun khat tein ka run siar ding. A dang kha cu kan siar nawn lo ding ih rel in kan rel phah vivo pei. 1 Korin bung 7 cang 3, 1 Korin bung 7 cang 3, pasal in a nupi hnenah a co ding phu duatnak pe seh. Cule cutivek thotho in nupi khal in a pasal hnenah tuah ve seh. A tlun ih pasal in a nupi hnenah a co ding awmtawk a phu duatnak pe seh. Cuvek thotho in a nupi khal in a pasal parah tuah seh ti kha hitawk Baibal ah hin kan hmu ih, kan sim, kan rel rero bangin innsungsang timi ziangtluk in a thupi. Cun innsungsang a um tikah pa, nu a um tengteng a hramthoknak a si ih, cumi ah fate a ra ummi kha pa in, nu in an tuah dingmi, kan tuah dingmi kan tuah lawngah fate pawl in lamzin dik le hmaan kha an zawh thei. Ih curuangah nauhak cu a nauhak lai sin a lamzin zawh dingmi ṭha tein zirh awla a upat tikah a pial lo ding timi kaa lawng a ngah lo. Nun, kaa, cangvaihnak a zaten a ṭul thluh ruangah tu khalah nu in a pasal parih a tuah dingmi le a tuah lo dingmi ti kha kan zoh ding ih, kan tuah dingmi cu zaangzel lo ih tuah, tlawm la lo ih tuah, cumi kha Pathian fate pawl cun thulunnak ih a tak ih kan hmanpi dingmi si. Cumi cu tuah dingmi hmaisa ah kan zoh ding ih, a pakhatnak ah nu in a pasal parih a tuah dingmi cu Piter cakuat pakhatnak, a tumpi 3, a fate 1, pasal hnenah tlulut seh. Nu in a pasal parih a tuah dingmi cu a pasal parih tlukluh a si. Cuih tlukluh kan ti le ve ten, Efesa bung 5 cang 22 khalah khin thupek vekin nu cu a pasal parah tlulut seh. Thupek si hi. Curuangah pasal a nei zo nu hrimhrim cun a pasal ah khan a tlulut ding si. A dang tein a um ding si lo, a tlulut tengteng ding a si. Cumi cu Timote kuat khat bung 2 cang 12nak khalah mipa tlun ih thuneih hi ka siang lo a ti. Cumi cu tlukluh timi ziang so? Nu in a pasal parah a tlulut ding a si le a pasal parah thu a nei lo ding. A umzia cu a pasal thu in si lo le a pasal thuhnuai ah a kun thei ding tinak si. Khua pakhat ah hi thu hi ka rel, ka rel, ka rel ih nu pakhat cun Sarah in a pa, an pa kha ka bawipa tiin a ko ti kha ka rel ih, nan thlun thei pei maw nu pawl in? Thlun thei ding e, har lo pi. Cule ten nu pakhat cun an pa kha, ka bawipa, laphak i va tuahsak aw. Ka bawipa, cumi ṭuan aw. Cuvek zawng ih bawipa ti kawh cu a lamzin kha si lo. Kha tlukluh a pasal parah a tlulut ding timi cu a pasal kha a pasal tlunah thu hi a nei lo ding, a uk lo ding a pasal parah tinak si. A umzia cu nu hna, sorry, pa hnakin nu fim sawn, khuakhang thiam sawn, si lo le khon ziang ziang vun tuah thiam sawn tampi an um. A si, a khuakhan a thiam maw? silole program tuah thiam maw, a fim sawn maw a si khal len, a pasal a si hnuhnu cun a pasal tlunah hin thu a nei ding si lo. Nu tampi in cumi cu si an tlin ṭheu lo. Pa pawl khal in cuvek cu si kan tlin ṭheu lo. Sinain Bible ih fialmi si, minung in fialmi a si lo. Pastor pakhat in in fialmi a si lo. Cun pa pawl in nu an request mi a si lo. Nu pawl in pa an request mi a si lo. Bible a si. Pathian kan zum ih Pathian kan bia si ahcun hi cu kan tuah ṭul si. Lehlam ah Laimi tam tak hi ka mangbang ve pakhat le cu Khristian innsang thu kan rel ruangah nau kham, nau thlak thu tla hi kan rel lai ding ih, kawhhran tam tak ahcun pastor kuak a fawp cun dawi, silole khawn pastor in kunza ei cun kan duh lo. Pastor in phekah si le kan duh lo. Cumi cu duh ding ka tinak a si lo. Pastor ih kuak fawp, silole khawn kunza ei, lole khawn phekah kan huat vek hnak hman ih pin sawn ih kan huat dingmi cu nau phih hi si. Bible ih relmi si. Kha nau hmuah pastor in deacon in kan phit rero ih a pastor kuak fawp le hua em em. Nu in a harhdamnak a ṭhat lo ruangah lo theih lo thil timi cu thudang si. In theihpitu Pathian si. Kha khalam kha kan sermon leh ding a si. Ka rel duhmi sawn cu Bible Pathian thu in zirhmi kha kan thlun ding tinak sawn si ka rel duhmi cu. Curuangah na pasal hnenah nu hmuahhmuah na pasal tlunah lal hlah. Nu tam tak cu pasal tlun ih lal hi an paih zet cu. Pasal tlun ih uktu si hi an duh zet cu. Cumi cu Bible an dokalh si. Pathian thu an thlun lo si. Pasal hmuah uk em em ih biakinn ih lam rero ti vek cu thu lo lak men si. Pasal tlunah le lal, pasal le to ding tuah ti rero si ih hallelujah titu le tu au leuhleuh ti vek. Thu lo lak men si. Mah le mah kha ruah tawk ding si. Curuangah ka men a si lo, leng men a si lo, nun taktak hin si Pathian tlai kan biak ding. Cun Pathian in Pathian cu thlarau si, a biatu in thlarau le thutak in bia hai si a ti. A mawinak vek men kha a si ding si lo. Khale curuangah pasal parih tlukluh ti cu hitin ka sim fiang leh ding. Pasal parih tlukluh ti cu pasal tlunih thuneih lo, pasal uk lo, pasal thuhnuai ih um thei cucu pasal ih tlukluh si. Cucu Kolosa bung 3 cang 18nak khalah khan a rel ih, kuatkhat Piter bung 3 cang 5 khalah pasal ih thulun kha, cui pasal ih thu cu mi pakhat in a lung ding a si. Cucu a cei awknak ding a si, ti si cu maw? Hitawk ahcun Piter kuatkhat bung 3 cang 5 cun a pasal hnenih a tlukluh kha nu in a cei awknak ding a si, a ti. Phundang tak si cu. A lenglam tanakha, powder, phunphun a rak si ta lo aw. Nu pakhat ih a cei awknak cu a pasal ih a tlukluh kha si. Cumi cu a va mawi ve. Bible ah khuahlan nunau pawl khi zohṭhim ding tampi hi an um. Tulai kannih cu cuvek lam a si lo. A nu hi thuneitu sawnsawn. El Bethel thufim tiah hin kan ti ṭheu ih, El Bethel hrekkhat cun an duh lo ih, a titu cu minung pahnih khat lawng si maw an ti ṭheu ih, annih cun nunau thu vek men el ding si lo, thlun men ding an ti. An el cawk lo tla si men thei. A el cawk an si lo cun a thlun lawlaw ṭha tla an ti si men thei. Kha meeting pa in an nei. Ziang thu sawn na rel ci ti ti. Ziang sawn ci ti na ti lo. Ziang sawn ci vekin na tuah lo. Ṭong men, ti men. A ngaingai tein nu in cumi cu a ṭong dingmi le tuah dingmi si lo. Pa in si maw, si hlah maw ti tawk a ti cun pa in a ti cun amen ti ding si. Pasal ih uk ding le to ding tuah ding si lo. Cuihsin fanei pawl, nan ralrin sinsin dingmi cu na pasal na biak dan le na pasal na uk dan le na pasal thu na lun lo dan kha na fate pawl in an hmu thluh ti kha hngilh hlah aw. An hmu thluh a zate malekin. Cucu na fate pawl, na fanu in a tak ih run nunpi le a si le khawn, cucun maw khitikin buai vivo, pehsawng vivo si men. Ruangah nu in a pasal hnenih a tlukluh ding cu pasal tlunih thunei lo, cumi cu a tlukluhnak si. A har nan ti kei maw cu thei hlah. Lungruh pawl hna cu har tak si ding. Khua pakhat an khua cu ka rel lo ding i. Zarhte ni ah crusade kan nei, "Sayapa, tuisun cu Khristian innsang thu in sim aw," in ti. Ka chim tummi le dang. Pathum in biakinn sangkan in rak bawh in rak ti, nupi nu pathum. Ahi, Pathian in ṭul a ti a si ding ka ti. Bible a um ṭheh sisi ziang saw kan zir mai kei cu ka ti. Nu in ka thawk. Nu cun a pasal ah a tlu lut ding, a pasal tlunah thu a nei lo ding ti pawl ka vun sim cu in request tu nu khan, "Sayapa, kha vek kan pasal kan upat i kan zah ding a si ahcun anmah in cawm hai seh," a ti cu. An lo cawm thei lawngah upat uh ti Bible um ual lo. An pa te si mai thei lo, pacang pakhat hong ding i, "Sayapa, kan ni khuanupi nu cu kha vek hlir an si," a ti. A ngaingai cun kan pasal thuhnuai ah kan kun ding, kan tlu lut ding timi kan pasal in in zawmtai seh kan tinak a si lo. Mi in in zawmtai pang ka ti tlawm lak ding a si lo, Pathian thulung kan si. Pathian thulung cu mi in in zawmtai khal a si le maw, a poi lo. Ziang kha poinak um lo, cun tlawm lak ding a um lo. Pasal nan duh i nan nei hnu hnu cun nan tlu lut ding, an tlun ah hin nan lal lo ding, kan lal lo ding. Cu lawng a si lo, tluk luh ti cu pasal thu ngai, pasal thu lun. Cuti kan ti tikah, zu va lei aw ti tiangtiang kan lung na tinak cu huam tel lo. Kha, a dik lo le a hmaan lo mi tiangtiang tuah ding ah na pasal thu na lung ding tinak lam a si lo. Bible in sim duhmi cu a dik a hmaan mi ahcun na pasal thu kha lung aw, el hlah. Na pasal a ti hnu hnu cun a hmaan sual a si lo mi le thil ṭha lo a si lo mi pohpoh cun el hlah. Amen. American lam le Australia lam pawl dan ah okay ti ding si. Na pasal in a ti hnu hnu cun a sual lo, a dik lo, a ṭha lo a si lo phawt ahcun, amen, si, pa in a ti cun, cucu zoh hnik uh la, Abraham cu Pathian a ko cu. Ram ka lo pek dingmi lamah pok aw, feh aw. Sarah in, "Khai, khai, khai, nangmah lawng va feh men aw, kei cu ka tlin lo a si," a ti lo. An pa kha Pathian a ko cu i ko ti tlukin Sarah in a pasal a kop ruangah a pom si. Thlun thei thluh, cuvek ding si. Kha, kan pasal thu hi kan lung dingmi si. Thusual a si lomi le thil ṭha lo a si lomi pohpoh ahcun pasal thu hi lun dingmi si. Cuti kan ti tikah pasal hi an dik thluh tinak si lo. An dik thluh lo ruangah a hrek lungau ti Bible ah a rel lo. Kan dik lo ti in theitu Pathian, in thei cingin lung uh a ti cun amen ti ding si. Cun nan pasal pawl in khua an khanmi khal kha an hmu tlang thluh a si lo. Khua an vun khang cutin ti sehla ṭha ding ti aw ti vun thlun in hi hlawhtling lo pi, sisual pi tla ra suak thei. Kha kha si mai. Kha kha si mai. Ti vek hi nu hi rak ti lala cun cucu pasal thulung a si ual lo. Thangkam si cu kha cu. Pasal thulung si lawn thangkam a rung pelh le thang kha. Le kan pasal thu kan lung i pasal in a timi cu si ko seh. Cumi cu nu tampi hin nan tlin thei lo. American lam pawl te pa khal nan ṭuan ve, nu khan kan ṭuan ve, kanmah right kan nei ti ve le nan ṭong nan puar thau thei zet sap bai. Ha? Bible in American ruang i um ruangah nan pasal pawl upat hlah uh ti Bible a hran te a ngan lo pi. Kawlram pawl nan farah em mai, nan pasal thu lung thluh ti a ngan lo pi. Leilung tlun pumpi si. Cun nan pasal thu ngai uh timi pasal nei hmuahhmuah kho. A pasal nei lo cun zawi pasal thu sawn va ngai ding. Bible a fialmi an tel lo, pasal nei lo pohpoh cu. Pasal nei hmuahhmuah cun a pasal thu lung aw ti hi a lo fialmi nan si. Nan lun lo cun biakinn khalah hallelujah ti kha ti niai niai lo. Lam dur dau rero hlah, a ṭul lo mi si. Kha vek thuphan lawnglawng. Ha? Ruangah thungaithlak in si Pathian thlai kan biak i, thungaithlak in si Pathian thu i ke kan kar ding. A lem ti vek a ngah lo. Kha cu ruangah kuat khat Korin bung 3, sorry, kuat khat Korin bung 7 cang 5nak ahcun el aw hlah ti si cu. Thulung timi cu el lo si cu. El hlah aw ka ti zo kha, thusual a si lomi, thil ṭha lo a si lomi hrimhrim ahcun na pasal thu kha el hlah. Pa in a ti cun ka ti ti mai ding si. Cu tluk kha pasal i kan tluk luhnak si. Lehlam zawng ahcun kan pasal kan kop ti hi Bible a rel tel lo mi dang tampi tiang i vun hrilhfiah le thui zau ding kha tampi um tengteng ding. Keimah i ka duh dan ka vun ti ke, keimah i ka hmuh ve dan ah tla hi cun, nu in pasal nan nei, nan neih hlan rengreng ihsin napi in thu nan ruah a ṭul. Na pasal ding kha zuk bia a si maw? Asilole ziang ṭong hmang a si? Ha, na duhmi kha, cui na duhmi na pasal kha zu in hmang a si maw? Silole khon ziang biaknak a si? Cun ziang ṭong hmang a si? Na thei, na theih cia hnu i thuti tluknak na tuah cun na kop a ṭul. Na kop a ṭul si mai. Zum lotu na nei si le, na nun thianghlimnak ruangah zumtu na cang thei si ahcun cumi cu thil sunglawi ngaingai si. Cu lo hrimhrim ahcun a kop dingmi si. A pasal ṭong khan a ṭong ding. A pasal nunphung khal kha, a pasal nunphung kha amai ta si mai. Cumi ding si. Nu tampi in kan ti thei lo hi vek. Pasal kan nei. A ngaingai ahcun ruat hnik aw, ṭong bang aw lo, nupi pasal kan nei aw hi a thiang, a hmaan, a ṭha, a dik a poi lo. Asinain innsang ah pa i ṭong hmang duh remrem lo, nu i ṭong hlirhlir hmang timi tla hi a ngaingai te cun nu hi nan mualpho si. A taktak ahcun nan mualpho si. Nanmah cun nan uar awknak ah nan neh ding hi nan uar aw si le khon nan hmukhmak deuh tinak si mai. Bible nan thei ngaingai lo tinak si. Nan pasal i ṭong, nan pasal i khua, nan pasal i mi le sa cu nangmah tlukin na pasal cu na kop a ṭul si. An khua hmin ka vun rel ding, Minhlah hi. Minhlah khua hi ka pitlinnak si, ka suahnak cu si lo. Ka pitlinnak khua si, kan nu cu Lumbang mi si. Kan nei aw. Minhlah khua kan va thleng, khawmnak khal kan nei, a caan le tatti a khan mipi hmai a ra ding. Kan khua kan thleng i, kannih kan khua hi tiah Minhlah khi ka khua tiah a run rel tikah Minhlah pawl hin an lung a awi lutuk. An duh tuk. Cu lawng a si lo, Laitlang ka suahnak hi Selawn a si. Tu hi inn zakimnak ding inn 90 le inn thum in a duh hi ka ti ṭheu. Kan khua hi a pi remrem khua. Mah cu ruah Selawn hi miuh ka pe cu keimah in. Na suahnak khua in ti le Selawn miuh hi ka ti ringring hi. Cunah cun Selawn hi pawlkom kan nei. Pasal suahnak khua tiah Selawn hi a ham in a ham. Selawn mi kan si, kannih Selawn cu a ti. Selawn hmuahhmuah in kan nu hi an mau thluh cu. A zo pohpoh khal in ka mau an ti thluh cu. A cucu ngaingai tein ti le hmuhsuam lam si lo in lungawi lam si. Amah kha a ti Selawn awk ruangah Selawn pawl lungawinak si. A cu ruangah ziang so sun ciamconak um. A zo man len zawm tai ual la. A ṭha sawn si. Cuvek tiangin ka rel duhmi cu kan pasal kan kop hi sual kan tuah si lo. Cun nu pawl in na pasal na kop hi sual tuah na si lo lawlaw ti kha na theih a ṭul. Khale kan thu a sau lonak dingah nu in a pasal par a tuah dingmi a pahnihnak ah cun Peter cakuat pakhatnak bung 3 cang 2nak kan siar ve khan pasal upadi ṭihzah cumi cu a tuah dingmi si. Ruangah kha ṭihzah tein nan nundan thianghlim ti kha Peter kuat khat bung 3 cang 2nak ah kan hmu. Nu in a pasal par a tuah dingmi cu a ṭihzah ding, a upat ding si. Kan ti zo bang khan a pasal kha khuakhan a thiam lo, a zianghman a thiam lo a si khal len a ṭihzah i a upat thiam a si ahcun cu nu i pasal cu tlangsuak upa pawl an tonawk khawmnak khalah khan mi in an thei thei ding a timi Thufim 31 i ta kha. Cuvekin nu hin a pasal a ṭihzah le upatnak ruah mi in an rak hmu thei tinak a si cu. Curuangah nu in nan pasal kha nan zawm tai si aw kha, nang i pasal cu za so rak upat paih ding. A nangmah man i a neitu man na upat lo kha za so upatter na tum ding. A lamzin a um lo. Kha curuangah Bible in ziang a ti, na pasal cu kha na upat in na ṭihzah ding si. A va mawi ve, a va ṭha ve. Curuangah Sarah thu ka rel zo kha. Sarah cun Abraham cu ka bawipa tiin a ko. Nu tam tak hrangah cun thil har tak a si ding. Ka Bawipa ti lamlam an hmin pum vekin kan ko ciamco ih thinheng lam ih aa pa, misual pa. Kan ṭong hmanah hin kan pasal cu khavek men hman si kan kawh rero kha. Kha Sarah cun ka Bawipa tiah kuatkhat Piter bung 3 cang 6nak ah, cun Semtirnak bung 18 cang 12nak ah ka Bawipa tiin Sarah cun a ko si. A va mawi ve ti aw tir cu si ri lo ke ti aw. Pakhat nu ih ka Bawipa cumi va tuah. Ka Bawipa ra cuvek va ti aw ti lam cu si lo. Kha ka Bawipa ti a kawh theinak hi a nun sungah ziang a ti kha ṭihzahnak ihsi a ra suakmi si, upatnak thawi suakmi si. Nautatnak lam a si lo. Upat ṭihzahnak thawi a suakmi ka Bawipa timi cu Abraham hrangah ziang tluk a thlummi ha. Pathian ih ngai ah te ziang tluk ih thil ṭha a si. Cuih upat ṭihzah cu nu in nan tuah, kan tuah dingmi si. Zomtaih rero hi thil cang thei a si lo. Cu lawng a si lo kha, nan nundan le kan nundan hin na pasal, ka pasal hi na upat, ka upatnak in na langter a ṭul. Na nundan rori khan cucu kha kuatkhat Piter bung 3 cang 2 kan relmi kha nundan thianghlim ti kha run rel kherkher. Cui na nundan a fel, a dik, a thianghlim le a ṭhami khan na pasal na upatnak na langter a si. Na pasal kha na upatnak na langter a si. Curuangah na nundan in na pasal kha upat aw. Innsungsang in na nundan, khualak in na nundan, na nitin nundan ah na pasal na upat na ṭihzah a langnak kha na nundan ihsin pawtsuakmi siseh. Cumi cu na pasal in co seh. Cu lawng a si lo, na upat dan ding cun na tuah na ṭuannak khan na upat pei cu. Kan tuahnak khan pasal ih upat uhsi. Tuamhlawm. Asilole khon pasal zutmet khal a tel kei cu. Nupa tavo thu ka theihmi ka lo ruah ta ding, an hmin cu ka rel zik lo, nan rak theih pang a. Vak tam na nana cu nupa thu tlai ka theihmi tam ngaingai cu. An tavo ciamco ih nasa takin an ṭheh cun an nu kha an pa ih um lo sungah, nan pa khan ka kor khan a sop dah lo, ka bawngbi khan a ṭaih dah lo, ka kedam ka but khan a kholh dah lo, na ṭaih dah lo, a lo ti kha. Zianghman na ting dah lo maw si ka ti. Thungai ho ka vek ka ti sak dah lo ti. Na maw ri si. Kha kei hi pa ka si ve. Pa pawl kan duhmi ka lo sim ding. Nupi in ṭaihsakmi kor hru hi maw, fate nei pawl an fate an ṭaihsak, hnen um nei pawl an hnen um an ṭaihsak hnakin nupi i ṭaihsakmi hru hi nuam kan ti tuk. Kei tla cu ka ti ka bet. Kan nu i ṭaihsak i khual ka tlawn i i bilsakmi hi hruh siang lo i a hnen ka thlen salmi hman a um ṭheu. A com a bil men mi hman zoh hi nuam ka ti tuk ka ti. Tua, na ṭhelh riai si. A cucun a si ngai ho kho ti. Zawn lung ve tak kha nu kha. Thaizing cun a tuahsak cu. An pa i but ṭaihsak hi. Bei na sa thiam lo kut hmah dum thlek thlek hlu. Cucun, hei kha pa, hi na but ka rak ṭaih hi, hi hru aw, a ti. An pa cun hi zuam zawn a vun hru. A lung hi awi ve lutuk hi. Tuamhlawmnak hin kan pasal pawl cu kan upatnak kan langter hi ziang saw sual si lo maw? Kei tla cu kan rel le mi nin hnihsan ṭheu. Fate hi ka Pathian in pe lo hi. Fate in in lan ding hi a si lo hi ka ti ringring si. Kan neok pek a sin. Thuṭhimnak ah fate nei pawl, nan fate buaipi ciamco ding, nan pasal nan tuamhlawm thei lo ding hnak cun, cuvek kha cu nan lungput ah um hlah seh. Pasal nan nei, nan fa hnakin nan pasal kha thupi bik ringring ding si. Nan fate cun nan duh aw in um cop cop men si. Curuangah fate buaipi, pasal buaipi man lo timi kha dan si lah khaw. Nan pasal cu nan buaipi in nan tuamhlawm ding a caan le nan hmet kei a caan le kor kha nan ṭaihsak kei. An khualawk kha le khon travel tla nan pe ding i nan tuamhlawm a si ahcun maw an lo king lo nasa ding. An lungawi dan ding cu maw ni siamsiam ding si. A nannih cu ti sadat lak a zawng um vek an cumi ti aw, ka he, cun a ti lo, cun a ti lo, ti ringring cun an lo cum suk si lo hman an van ṭha lam si. Kan tuamhlawm ding si. Cumi cu thil ṭha ti men a si lo. Cu lawng a si lo. Kan upat kan langnak ding cu ṭongkam in Sarah ih ṭong kan rel kha ka Bawipa a nem thei tawk, ṭong thlum, ṭong mawi, ṭong ṭha. A ngaingai tein ṭong mawi, ṭong thlum, ṭong ṭha hi na pasal hnenah si na sian ding. Mi hnenah maw, "Ziang so nan ti zik?" ti, "Nan dam maw?" Nem ziang so nan pa le, "Ziang so na ti?" Hro rero cu a ngaingai tein kan pasal hnenah si kan ṭong thlum bik kan sian ding. Kan ṭong nem bik khal kan sian ding. A mi hnenah maw nem em em. Cuvek a ngah lo. Kha, na ṭongkam, ka ṭongkam in na pasal na upat zia kha langtir vakvak aw, kannih kan pa cu cutin, mai pasal rel si rero hmang nupi nu hi an tam zet cu. Kannih pa cu ai, ti, beidong em em ve, kannih pa cu ai. Nan pa si ahcun na rel siat ṭul lo. Na fak lo khal rel si rero lo. Nangmah kha mi nan lo zawm tai men. Ziang a si khale khon na ṭongkam khan na pasal kha nem bik. Na pasal ih maw a thih tiang ih kan nui kha ti i ti cu a va na e ti dingmi ṭongkam khal hmang hlah. Hi mipa pawl khal kan hman lo dingmi si. Na nupi in kan pai kha ti i biak le ṭong kha cu a va na e ti ding hi a hman lo pit tawp hi kan tum a ṭul. Nu khal in pa khal in. A san cu kan nupi kan pasal si si. Curuangah kan pasal pawl par kan tuah dingmi cu pasal hi upat ṭihzah. Ṭihzah awla upat aw. Cumi cu tlawmlak ding um lo. Cun a pathumnak ah kan tuah dingmi cu ziangtin saw ti le pasal hrangih thil ṭha tuah. Na pasal hrangah hin ziang a ṭha bik? Na pasal hrangah thil ṭha a cang thei tawkin tuah aw. Thufim 31:12nak kan siar a si len thil ṭha a tuah ti mindukpi ṭha ṭhum thu kha 23nak ah mi ih theihmi ah an cang a ti. Na pasal parah hin a cang thei tawkin thil ṭha hi tuah aw. Cumi na tuah a si le khon na sir lo ding. Khua pakhat in nupi nu pakhat ṭong ka lo ruah hrih ding. An pa kha a tla ih inn par in a hnakruh pathum a kiak ih hnakruh pahnih khan a thin an sun tikah sizung an thleng man lo, a thi hnukcat. Kan hmel theih tuk le thaithawh zanriah kan ei ṭheunak si. Thiral in ka feh, ka nu, ziang han a bang na tuar teh, a na zet maw, zan te na that thei maw ti. Ka tuar hi a na, a har zet ti in hmuh tla cun a ṭap rero. Asinain a ti, a vun ṭongmi cu, na pa hi cuti ka rak tuamhlawm lo hi a va poi ve. Kan pa'n cuvek rawl a duh cing nai ka rak pek lo kha a va poi ve. Sir awk ding hi pakhat hman ka nei lo ti. Ka pasal parah hin a cang thei tawkin ka ti ka tuah ih, cumi ka rak tuah lo kha va poi lawmmam, cuvek ka rak ti kha va poi ve, sir awk ding ka neih lomi hi i hnemtu a si ti. Cuvek cia cu nu pawl in na pasal parah a cang thei tawkin thil ṭha kha tuah. Cumi cu maw Baibal Pathian thu ih a lo sim, in simmi si. Mi hrekkhat cu maw mi parah maw thil ṭha tuah hi paih em em, mai pasal parah maw a tuah paih paih lo lo. Cuvek mi an um cu. Kawhhran sungah tlan dang vun kai kawh sehla, evangelist kar khat kan ruai. Cuih evangelist kar khat kan ruai mi kan sawm in crusade in ra tuahsak, sitfeihtu, angki lei, thil tuahsak, phur em em. Inn cawm ih kan ṭah caan ih ṭap ih zan khal inn mentu kan pastor hmuah sitfeihtu a tum in tum lo. Khavek kha kei ruahnak hman ka ti lo ruangah a duh in ka duh lo law. Ka soisel ngaingai. Kha cuvek phun in mai pasal par hmuah thil ṭha tuah a tum a tum lo. Mi parah hmuah siang hmuah va siang thluh vek in. Dan a si lo. Na pasal parah si thil ṭha na tuah bik ringring dingmi kha. Curuangah nu in a pasal par ih a tuah dingmi kha kan thei le kan thu a sau tuk lonak dingah a tuah lo dingmi lam kan va kat hrih ke. Ziangha kan tuah lo dingmi? Nu in na pasal par ih a tuah in a tuah lo lawlaw dingmi cu a pakhatnak ah na pasal ningzakter hlah. Na pasal kha ningzak dingin tuah hlah. Nu tamtak pasal ningzaktertu hi tor an um. Na pasal ningzak dingin tuah remrem hlah aw law. Thufim bung 12 cang 4nak ah pasal ningzakter hi sual a si, a ṭhat lo zia cu Baibal khal in in zirh. Ha? Baibal in Thufim bung 12 cang 4nak ah pasal ningzahnak suahtertu cu a pasal ruh sung ih cancer natnak vek a si a ti. A ṭihnun zia cu, a ṭhat lo zia cu. Na pasal parah ningzahnak na suahter pang a si le khon a ruh sung ih dam thei lomi natsia thunluttu na si. Ra nu pawl, nangmah ih nungdan le na umdan na pasal kha ningzak ko na tuah maw? Na tuah lo dingmi cu na pasal kha ningzakter hlah. Na pasal kha nangmah ruangah ziang ka din nun nuam seh. Ka nupi umdan le ka nupi sidan le ka nupi nungcang ah hin ningzah ding ka nei lo ti hi pa pawl ih hnemawknak ṭha bik si aw sehla. A cuti si lo, pasal in le thei lo, pasal theih lo khal ih makta rairai thil ti, cule thil a ra um le hmunhma a si le khon pasal in le ca khokmi vek. A ngaingai cun na pasal par ningzahnak na thlen ka thlen kha Baibal cun pasal par ih cancer natnak luhter thawi tahṭhimmi a si ruangah a ṭha lo tuk. Cumi vek cu nu in na tuah lo dingmi si. Cu lawng a si lo. A sungkua ṭhenṭhektertu si hlah. Kha pasal ih zahpi dingin um hlah. Na ṭongkam na cei awk ei in. Hi bang vek khalah na pasal ningzakter hlah. Nupi nu hrekkhat an cei aw tuk tla khi cu an pasal pawl te an mit ten meng ngam ke maw ti ding khop in mit meng ngam lo si le ni ka miat hman tal bun ṭul deuh in nupi nu hrekkhat khi makta rairai fate nak hman ih cei aw deuh sawn. Cei awk hi a sual ka tinak si lo hawk aw. Na cei awknak hi a mawi tawk te le a felfai tein si aw sehla a nupi nu rori makta rai. Pitar pakhat tla hi cu fala um in a um cu. A cei awk kha fala cei awk vek hin a cei aw. Ka zoh, ka zoh ih ka ngaih lo. Kei hman in. Ha? Nu nan si cun maw, na cei awknak ka ti tikah a cei awk zawng khal in na pasal kha ningzakter hlah. A cei awk lo zawng khal in na pasal ningzakter hlah. Nupi nu rori bal hneng hneng, biahrum nam cel cel. Ngah ngah lo sop hnel hnel. Va khawm awk biakinn a si khal le khon tupi rul sung ra suak vek. Baw siam siam ti vek a ngah lo. Ke vun zoh khal le khon ke zung pitin hrawng ka dum ṭiah ṭiah. Bara si rawt kha ngah lo, tan bara si rawt ṭul. Na pasal ningzakter hlah. Kha, na cei awk lo dan khalah hin na pasal kha ningzakter hlah law. A mawi tawk ten fiber li te ti, iam i te ti, ciah ci ten. Inn khat ih kan va lennak tla cun nu ih thawmhnaw hruh kha mak lutuk an pan ko ra ti, ziang saw ti, diar diar in. Cu tam tak cun le ta bawn pauh lo men ding, diar diar in. Umzia cu a thuamhnaw kha a pa si ti thliam thliam pi mak ngaingai pi khi si cu chin thawng vek si. Kha kha si an pa cun, ne, na cei awk diar diar in. Kha kha ngaingai cun an pa ning a zak a si cu. Cei awk dan khalah, cei awk lo dan khalah pasal hi ningzakter ding si lo. Si lo sawm. A mawi tawk ten nu pawl khal hi cei awk, a ziang maw ti lutuk vek khal hi a ngah lo. Luar tuk ih cei awk khal a ngah lo. Cun luar lo, luar lutuk ih cei awk lo khal a ngah lo. Mawi tawk ten, a ṭha tawk ten na pasal ih zoh rem dingin thupi zet ho kho. Le cu lawng a si lo kha, na ṭongkam mi lak khal ih na hun ṭong na pawt zut zo, mi nan lo ngai maw ngai lo ti kha ruat nawn lo, a pawt rere ṭong zut zo, thu maw maw rel thluh, na pasal le leilung lam sin bih zoh ringring ti vekin a tuah a si ahcun a ngah lo pi. Na pasal hmuah kam khat man ṭong le nangmah hmuah a ziang saw automatic zit ringring ti cu a ngah lo pi. Na pasal kha na ṭongkam kha na ningzakter hlah law, cu lawng a si lo, ei in khalah ningzakter hlah. Le na pasal ningzahnak thlentu na si pang kei. Si lo ding rori khan ralring aw law, ralring aw law. Mi ih khihmi ah na pasal kha na tuah pang a si le a poi zet ding. Cu lawng a si lo, a pahnihnak ah pasal lak ih kan tuah lo dingmi nu pawl cun kha ziang saw, sual tuah ding ih pasal fial lo. Kha kha ziang tik lai khalah tuah hlah aw. Zu in ding ih fial lawmam cu nan um lo ding. Mi that ding ih fial lawmam cu nan um lo men thei. Uire ding ih fial lawmam cu nan um lo men thei. Na pasal kha thil ṭha lo le sual tuah ding tiangin a cian pe hlah. Ruahnak pe hlah. Cumi na tuah a si le khawn nangmah si na pasal siatsuahtu cu. Na pasal siatsuahtu ah na cang tengteng ding. Siangpahrang bung 1nak bung 22 cang 25 khatawk ah khan Jezebel thu kan hmu ding. Jezebel hi midang lam tak a si. A pasal Ahab kha ziang vekin a tuah kha? Sual tuah dingin ho khaw fial a pasal kha. A Jezebel khan kha Nabal ih grep hmuan long ding thu khalah sual tuah ding hlir hin a pasal kha si lamzin a khih hmuh ciamco. An pan le cu nu ih thu cu lung ve tuah vivo. A taktak cun an pa ih mawhnak zin khat, an nu ih mawhnak zin khat si. An nu Jezebel khan a pasal kha sual tuah ding khan a forh rero mi si. Sual tuah ding le thil ṭha lo tuah ding khan lamzin hi a sialsak si. Cumi cu ṭihnung zet. Nu pawl, na pasal kha Pathian duh lo zawng nung ding zawng pang tla hin khuakhannak na neihpi pang ke. Ṭihnung zet tho khaw. Cu lawng a si lo. Matthai bung 14, cang 3, cang 9, cang 10 kan zoh a si len Herodis kha, Herodia ih kha a pasal Herod kha John ih lu that ih John ih lu tan ding ih tuahtu kha Herodis si. A san cu Herod khan a unau Philip ih nupi Herodi kha a lon cu. Baptisma petu John in le a dik lo, Pathian duh lo zawng so khaw a ti. Cumi cu a si ngai, Pathian duh lo zawng kan nung, Bawipa in ngaidam aw ti lam lo in a thin a heng ciamco, hi pa hi nung ding a si lo tiah a pasal baptisma petu John that ding ih tawlreltu kha Herodi si. A pasal tla cun poi tuk a ti kha, nang Pathian rori tluk na ngaimi a si cu. A va poi ve a ti. Asinain a nupi thulung in a rak tiam zomi thawn kha John ih lu cu a va tanter a si kha. Kha vekin kan pasal pawl hi sual le ṭhatlonak tuah ding hin khua kan khanpi in kan fial pang maw? Ṭihnung zet a si, zohṭhim ding a um lai. Baibal ah zoh kan hmu hrih, Semtirnak bung 3 cang 6nak ah Evi. Hitawkah Evi, Semtirnak bung 3 cang 6nak ah Evi khan thingrah a lo ih a ei. Khai thingrah a lawh ṭum ah khan a pasal Adam a kiang a um ho khaw. A pasal kha khi hmun hlapi peng tampi hlai um si lo. Falung tampi hlai um si lo. A kiang a um. Cuih a kiang ih um a pasal khan thingrah a lo lo, a lo in a ei lo, Evi in a lo ih ei a pasal a pek cu. Khai Pathian a khammi thingrah ei ding ih a pasal petu kha Evi si. Sual tuah ding ih a pasal fialtu kha Evi si. Curuangah hi can kan cannak si. Capo deuh hin ka ṭong ṭheu ih hrekkhat cun in hnihsan rero. Pa pawl hi to le rawl ei le ih le khualak len hi kan hna sisehla, nu pawl inn cawm hmanah kan sung lai hi ka ti ṭheu. Nanmah ruah hi can kan cang hi. Kan sung tuk hi ka ti ṭheu. Khale, an pa sual tuah ding ih rak forhtu kha Evi si cu. Curuangah hi vek hi kan ra can thluhnak si. Tuisun ni tiangah a poi tan hi. Cu lawng a si lo. Semtirnak bung 16, cang 2, cang 3, cang 4 ah Sarai in a pasal Abram kha ziang a tuahter? Hagar ihpi dingin program tuahtu kha Abram si lo in Sarai si cu. Sarai khan a pasal Abram kha Hagar hi va ihpi aw hi. Hi kei cu hi zoh law, nang le na tar thlang, kei le hiti ka si zo, zoh law va ihpi aw, tiah a pasal Hagar ihpi ding ih fialtu kha Sarah a si kha. Curuangah sual tuah dingin na pasal hi na fial pang maw? Khami a rah kha zoh ni kul aw. An buai. Abraham hrang khal a buainak, Sarah hrang khal a buainak, a fapa Ishmael hrang khal a buainak, Hagar hrang khal a buainak. Khami a tawthoktu cu Sarah a si. Na pasal kha sual le ṭhatlonak tuah dingin lamzin na sialsak pang maw? A tuah ngaingai le a tuar biktu cu nangmah na si thotho ding so kho. Curuangah himi a rah ra lang dingmi a poi zet. Curuangah na pasal in ṭhatlonak lamzin dik lo a zawh ding a si khale a khamtu, zawh lo ding lemtu nangmah na ṭan thiam a si ahcun na pasal bawmtu diktak na si tinak si. Le curuangah nu in a pasal lak i tuah lo dingmi cu sualnak, ṭhatlonak tuah ding zawng hrimhrim in zianghman hi forh in fial hlah seh. Ti mai aw, ṭhuah mai aw, na ṭih maw, na ngam lo maw, khavek men ti vekin kan fial ding a si lo. Cumi in nu pawl in nan fial pang a si len a leh hnu a rah kha ṭihnungza si. Curuangah nu hmuahhmuah nan pasal kha an pan nan tuah dingmi nan thei tuah uh, tuah lo dingmi nan thei tuah hlah uh. Cuti a si le nang cu na pasal hrangah cun sui lukhum na si. Mawi tukmi na si. Cu dingin ho kha Pathian in nu pawl a lo tuah. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh.